der war ja schlecht. Da, ins Gsicht! Des müssen mer anders mache, Leit. Des müssen mer anders mache. Ich hätt jetzt gsagt, mir schauen zuerscht zu dene Headcrabs da nunner, weil des hat verdächtig ausgschaut. Des hat sehr verdächtig ausgschaut. Also en Save mache. Da war jetzt net die Welt drin. Genau, mir schauen jetzt emol dann dahinter, oder? Servus! Servus! Oh, leck mich doch am Arsch. Da, du kriegst Brecheisen. Au! Okay, okay. Ja, super. Des hat sich jetzt aa net direkt rentiert. Krieg ich e bissel Leben. Ja, gut, okay, okay. Mir mache jetzt des scheiß Ding kaputt. Moment, Kamera. Brauch ich kurz en Böller. So. Ja, dann mache mer doch net lang rum, oder? Zefix. Des dauert ja ewig. Also, Hubschrauber, Empfangskomitee. So. Wo is er denn? Hallo, Odri? Ah, da is er. Geh her. Zack! Hab ihn erwischt! Nein! Oh, des tut weh. Des tut weh. Ich hab net erwischt, oder? Ah, des war blöd. Des Problem is, des langt genau für en Schuss. Der muss sitzen. Der muss sitzen. Mir hören schon wieder. Da mache mer jetzt aber en... Au, au, au. Genau ins Eck. So. En Saferer. Und du kriegst jetzt richtig auf den Sack. Batz! Ja, des hat er net überlebt. Gut. Speichern. Was hammer jetzt gschafft? Nix. High Voltage. Super. Ah, da unten is was. Wie kommen mer da noch? Grüß Gott. Des war jetzt aa net. Ach, sag mir jetzt bloß net, des war die ganze Zeit da hinten. Ah! Da kann sich nur in den Kopf langen. Aber is ja wurscht. Mir sind 100, 100, ziemlich ausgestattet. Naja, was heißt ziemlich ausgestattet? So e wenig halt. Ja. Hilft nix. Was hammer da? Storm Drain Hatch. Wo sind die Englischkünstler? Was heißt des? Da is doch schon wieder so e Soldat. Da is er doch. Oh, des war voll ins Sackl nei. Des war ins Sackl nei. Oh. Oh, ins Gsicht. Oh! Ach, du schmeißt Granaten, ich hab des schon gesehen. Des is ja e richtig linke Methode. Da is er doch. Dankeschön. Hammer da was? Nö. Okay. Da is was. Jetzt hammer irgendwas aufgemacht. Was haben wir aufgemacht? Da is... Ah. E Herzzeich. Und Klump. Hey, was genau hab ich jetzt da gemacht? Leit? Was hab ich aktiviert? Da geht's nur durch. Ah, Ladezone. Na! Minen! Hallo. Headcrab. Sicht mer die Minen? Ich mach jetzt einfach mal so en ganz blöden. Ah, okay. Kann mer die vorher irgendwie aktivieren? Ja, easy, Alter. Wow, wo kommst du her? Hä? Is der jetzt aus dem Boden gekommen? Des war ja e linke Nummer. Ja gut, aber des war jetzt aa net viel Umweg, oder? Na? Hat hinghaut. Scheiße. Und nunter. Ich glaub, des war jetzt gar net mal so verkehrt, was wir da gemacht haben. Oder doch? Okay, oder auch nicht. Ah, Dios mio. Oh, Kakerlaken. Hallo, lass mich durch, lass mich durch. Tunnel, oh, wie is wieder Tunnel? Tunnel nei, Tunnel naus, Fließbänder wahrscheinlich wieder. Oh, was hammer denn da? Wo geht's denn da naus? Ah, servus! Ui, das is schon e bissel hoch. Aber zum Glück is ja der Gerhard, dem is ja alles wurscht. Und nei ins Kreuz, oder? Oh, jetzt lauft der genau weg, du Sau! Da is einer. Den hab ich erwischt, glaub ich. Jawohl. Der macht da irgendwie so Patrouille. Den hab ich auch erwischt. Ah, Revolver, der hat mir noch zu wenig Munition dabei. Ja gut, auf jeden Fall. Das hätt man für damalige Verhältnisse net schöner machen können, oder? Bissel Texturen hieklatschen und den Eindruck von Ferne erwecken. Das is ganz gut. Ich glaub, ja. Habe die Ehre. Habt's net viel aufgepasst bei der Bundeswehr. So macht man das wohl net. Hab ich noch en Pfeil? Ja. Das is mir da ein bisschen zu heikel da drüben. Genau, da is doch schon wieder einer. Und wenn mich net alles täuscht, kriegen wir da jetzt dann eine riesendrum Waffe. Was kann das sei? Gut. Eine drehende MG. Na, Entschuldigung, das is ja Sturmgewehr. Sorry. Ach du Scheiße. Geht's da runter? Surfing! Surfing falsch rum! Boah, leck! Das war jetzt aber e knappe Kiste. Oh, da fahr ich wieder gern runter bei sowas. Was haben wir jetzt da hinten gehabt? Da war das. Ah, das is e Bruck. Wo geht's denn da noch? Ah, war's das schon? Ja, prima. Uah! Nunnergefallen, net so schlimm. Gut, auf jeden Fall, da war nix. Den Weg können wir uns sparen. So. Dann gehen wir wieder runter. Revolverheld. So. Und drauf aufs Kopfi. Gut. Merci. Speichern. Sicher, sicher. Hallo. Geh halt schon wieder fett. Was bist denn du für einer? Das war jetzt ein Neuer. Das war ein Neuer. Oh, da is sie. Habt ihr's gesehen? Habt ihr's gesehen? Schau mal, was da is. Schaut mal, was da is. Oh. Panzerfaust-Time. So, jetzt können se alle einpacken. Wo is jetzt der Hubschrauber? Kann ich euch das einmal demonstrieren, wie der. Oi, ja mei. Is jetzt der gegen den Felsen gefahren? Hallo? El scusi. Gut. Hubschrauber weg. Da müssen wir wahrscheinlich nuff. Ah ja, zuerst einmal den Raketenwerfer in kurz erklärt. Der hat da einen Laser dran, den kann man mit Rechtsklick aus- und einschalten. Das bedeutet quasi, ohne Laser kann man schießen und der macht einfach seinen geraden Schuss da, wo man halt zuletzt hiegezielt hat. Mit dem Laser kann man den ein bissel, ja, fernsteuern, sag ich jetzt einmal. Da kann man dann schießen und dann, ui! Also da, wo man dann mit dem Laser hiegeht. Kapiert? Ich auch net. So, gehen wir weiter. Mal da hoch. Speichern sicherheitshalber, weil das is schon wieder so eine dumme Leiter am Abgrund. Das is die eigentliche Schwierigkeit in dem Spiel. Diese verfickte Leiter nolaufen und nauflaufen. Vor allem rückwärts nolaufen. Gefällt mir gar net. Und das is so ein Hupfscheißdreck. Und das is jetzt ein Seil auch noch, oder? Genau. So. Gut, man kann da die Empfindlichkeit wahrscheinlich runterdrehen oder naufdrehen. Macht ja keiner. Ja. Ah! Hab ich gewusst, dass der kommt. So. Heiliges Rückgrat. Und wieder Tunnel. Tunnel, Rohre, Tunnel, Fließbänder und. Ah, Tunnel! Ich hänge. Das war jetzt nicht vorgesehen. Das is das Dumme an dene Ladezeiten. Das is, wenn ma da irgendwo drin hängt, Bug. Ja, jetzt hammer's soweit. Jetzt is soweit. Jetzt hammer das Spiel kaputt gemacht. Mal wieder. Wenn ich jetzt da speicher und da jetzt einfach mal grad durchhupf. Oh, hupfi, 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 hupfi. So geht's aa. So. Naja, das war halt damals so. Links, rechts, links, rechts. Links. Leiter und rechts hammer wahrscheinlich wieder. Oh, Wasser! Da schau her. Ich hör aber schon wieder Penner. Okay, wie kann ma Penner ausschalten? Oh, da is schon wieder Rockmusik im Hintergrund. Das heißt nix Gutes. So. Wo san se? Eich krieg ich schon. Eich Dörpfi. Ah, ich komm unerwartet. Von unten. Ja. Hallo! Da war einer. Hallo? Den hat's jetzt ein bissel zerrissen. Da is auch noch einer. Oh, leck mich am Arsch. Den hat's ja richtig zerrissen. Aber da war ein Panzer. Habt ihr's gesehen? Wie macht man jetzt den Panzer kaputt? Ah ja, Panzerfaust. Upsi. Upsi. Oh Gott. Ja, das macht man jetzt eigentlich nicht so. So, Panzer! Hat das jetzt irgendwas geholfen? Wenig. Wie komm ich jetzt da vorbei? Wenn ich jetzt da Kamera hinmach? Ah, der muss erscht herkommen. Ah. Kann man den dann kaputt machen damit? Oder mit dene Teile? Achtung! Hab kaputt gemacht. So. Wo kommt der noch? Dankeschön. Hallo, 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 hallo? Ah, Panzer is offiziell kaputt. So. Aber wie geht's weiter? Da unten. Ja, sind wir ganz schön weit gekommen bis jetzt. Relativ flüssig, sag ich jetzt einmal. Aber wo treibt uns jetzt der schon wieder hin? Ah, ich bin quasi einmal durchgelatscht. Dann probieren wir halt einfach mal den Knopf. Ah, blöd. Is da was? Hallo? Ui! Schon wieder so ein Saukopf! Uah! Der hat eine sehr, sehr schnelle Schießfrequenz. Wie viel braucht denn der, wie viel Schuss? Da vielleicht? Oh, leck. Granaten? Wow! Ah! Ja, Alter! Is jetzt der kaputt? Ich habe meinen zweiten Panther erledigt. Das find ich cool. Was hab ich gewonnen? Gar nix. Ja, super, Alter. Zwei Panzer hingemacht! Hallo! Und aber einer schon wieder Minen da han. Das is doch scheiße, Mann. Und schon wieder solche Viecher. Ah! Mach auf! Mach auf! Ich glaub, ich bin in einer kleinen Endlosschleife gefangen. Anscheinend. Ja. Jetzt geht er her. Geht er her? Gesicht, Gesicht, Gesicht. Gesicht, Gesicht, Gesicht. Das war schon wieder zu viel auf einmal. Warum kannst du im Minenfeld drinstehen? Das is schon mal das Erste. Machen wir Granate da. Schauen wir mal. Ah, gut. Wenig, wenig Minen. Was sind jetzt da auch Minen dann? Ich geh einfach da rauf. Da is schon mal eine Kamera. Geh doch kaputt. Dankeschön. Ah, und da oben is doch schon wieder ein Sniper drin. Das weiß ich doch. Das weiß ich doch. Braucht mir doch keiner verzählen. Oder? Na, doch nicht. Ja, gut. Dann halt nicht. Alter! Hoppala! Dann tun wir jetzt einmal die da aktivieren. Das hat jetzt ungefähr nix geholfen. Ah, wir können ja springen. Siehst das? Da is er kaputt. Hallo! Warum hilft mir denn keiner? Ich sterbe hier draußen. Hilfe, bitte, Hilfe! Ja, was is denn da? Hallo? Ja, ich glaub, der is woanders. Aber wo muss ich jetzt nochmal hin? Das is jetzt ein bissel... Aha, Minen. Ja, da Falle. Ah! So kann man's auch machen. Oh, soll ich so tun? Wer schießt da auf mich? Du da! Oh, ich hab keine mehr. Ah, so ein Penner, Alter. Da is einer drin. Da kriegst du Granaten in der Loch rein. Oh, genau. Na, toll. Ah, der is scheiße. Wie erwischen wir den jetzt? Hopp. Ah, der war zu hoch oder zu tief? Nicht so tief, Rüdiger! Okay, ich erwisch ihn nimmer. Is ja wurscht. Dann machen wir's halt so. Au, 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 au. Und ich bin tot. Warum das? War da noch ein Höhle, den wo ich vergessen hab? Ja, genau das. Okay, das hat ein gewisses Zeitfenster, wo man die Tür aufmachen kann. Hab's verstanden. Okay, die Tür geht nicht auf. Dann hab ich wahrscheinlich ein gewisses Zeitfenster, wo ich das Ding aufgehen kann. Hä? Jetzt bin ich offiziell doof. Kann ich das? Ja, ich weiß, high Voltage, aber... Oh ja, der is auch noch da. Wie mach ich jetzt das? Moment mal. Hab ich's jetzt ausgeschalten? Ah, zatarabai, Kruzifix. Hab's doch gewusst, da war was. Gut. Jetzt sind wir auf dem Dach. Wo gehen wir noch hin? Wo gehen wir noch hin? Da is er drin. Da raucht schon wieder einer. Du warst es, ha? Ja, Lambda is gut. Werfen Sie mal einen Blick durch die Tür da. Dann wissen Sie, was ich meine. Ich werde hier ganz einfach warten, bis die Katastrophe vorüber ist. Ja, wartest einfach ein paar Mal. Oh, und wir kriegen schon wieder Leben und wahrscheinlich Munition, hä? Das schaut nicht gut aus. Wollen wir schauen, was in der Tür drin ist? Vielleicht. Schauen wir mal.